Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, topesi merci mingi, lelo tozali le 12 mars 2023. Papa, nini toloba, toyoki mateyi mama asili kolesa biso. Tika yango ezwa esika kati na mitema na biso. Opesi biso mokolo yango par ta grâce, ce n'est pas un droit. Na ndenge totelemi na esika oyo, tosimbi micro, tozali koloba. Mais mawa na yo kaka yango nde esali olakisi biso mokolo mwa lelo. Oyo Nzambe okosalaka makambo na yo, moto akoyebaka te. Ntango ekoki, Papa, yaka koswana bana na yo, naza ya kokoka te. Mateyi bakoteyaka biso mokolo na mokolo ekozalaka na yango rappel. Po bipai towuti nde toyebi, kuna tozali kokende, moko te ayebi yango. Yango wana, Papa, kokisa biso na Molimo, longola biso ya bonzoto mpo tosalela yo na solo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Saint-Ouen oye! Oye! Saint-Ouen oye! Oye! Saint-Ouen oye! Oye, oye, oye! Paroisse pilote. Paroisse pilote. Moto oyo bakobengaka ye pilote, ndenge tokozalaka na avion, ye nde moto akozalaka maître à bord. Ntango tokotaka na avion, biso nyonso tozalaka disciplinés. Soki balobi: "Attachez vos ceintures", biso nyonso tos'exécutaka. Soki balobi bolongola ba ceinture, tolongoli. Soki balobi botelema lisusu te, tovandaka. Vraiment, tozalaka na botosi ya ndenge mosusu kati na avion. Ndenge kaka virus oyo to épidémie oyo ekomelaki biso, to pandémie, ndenge tolingi kobenga yango. Batata na bamama, bateyi biso. Likambo oyo euti mosika mpo ekoma lelo bisika yango ezali. Moto akoyaka ndako Nzambe, ayelaka nini? Eloko nini ememaka biso? Nzambe akosalaka mosala na ye mpo biso bato batindi biso kobongola bapakano bakoma bandimi. Mais mission na biso, est-ce que tozali kosalela yango ndenge batindelaki biso yango? Mais bango moko basalaka mosala na bango. Ntango nazali kotala bato ya ndenge na ndenge, surtout bapaya oyo baza koyela biso, na oyo atelemeli nga pembeni na droite na ngai, eloko nini ememaki ye awa? Apesaka explication na ye, mais Kimbangu nde mutu asalaki mosala na ye mpo azalaki na posa na ye. Eza boye te, ya? Eza boye. Biso tozali ba kimbanguistes, ndenge babengi biso. Toza koporter nkombo moko sacré, Kimbangu. Oyo ayaki na ntina ya yo na ngai. Abimisi biso na gouffre oyo tozalaki. Lelo, kaka bato banyokolaki ye, biso tomemi lingomba yango tii na mikili oyo ya Poto. Bazali koteya biso, batata na bamama. Totika mabe. Est-ce que tozali komeka kosala effort sur les 10 commandements? Totiki combien? Etikali na biso combien? Po bipai tozali kokende, batata na bamama, ba surprise ya minene ezali kozela biso. Dans quelques jours, tokomi na date ya le 17, une date historique que nous connaissons tous. Surtout nous, les enfants de l'Europe, nous connaissons très bien cette date et comment ça s'est passé ce jour-là. Et pourtant, on a été prévenus. Papa Mfumu a Nlongo nous a prévenus. Le 2 janvier 1992, en disant : un jour, moi, Papa Kulutu partira, moi également et Papa Mfumu a Mbanza. Nous allons tous partir parce que nous sommes venus pour une mission. Et cette mission va se terminer un jour. Et Papa Kulutu ne cessait, Papa Kulutu, c'est Papa Kisolokele, c'est comme ça qu'on l'appelait, ne cessait de nous dire : j'aimerais bien vous voir de l'autre côté, là où nous serons. Surtout à nous, ces enfants de l'Europe, puisqu'il venait chaque année, il nous donnait des conseils. Nous lui devons beaucoup. Nous avons une dette. Je ne sais pas comment est-ce que nous allons payer ça. Mais faisons-lui ce plaisir-là de bien se comporter pour qu'on puisse se retrouver de l'autre côté un jour. Dans quelques jours, nous allons fêter le 17 mars. Cette année 2023, c'est une année un peu, pour moi, une année précieuse, ou je ne sais pas comment appeler ça. C'est une année, ça sera une année historique d'ici le 31 décembre. Nous allons vivre des situations inattendues. Chers papas et mamans, comme je l'ai dit, nous avons une mission, nous qui sommes en Europe ou à l'étranger. Papa Kimbangu fait son travail. Comme je l'ai dit tout à l'heure en lingala, chaque fois quand je vois Papa Jimmy, et il est fidèle, il est là tous les dimanches. Est-ce qu'un jour il avait rêvé d'être avec les Africains ? Oui, il est africain d'origine, ça je le sais. Mais il est parmi nous. Lui qui ne parle pas lingala. Mais il est toujours là avec nous. Malgré qu'il ne comprend pas la langue, mais il y a des interprètes qui lui expliquent de temps en temps. Et quand je le vois, ça me fait vraiment plaisir. Parce que je me dis, est-ce que moi, Mwilu, aujourd'hui, ici, je me retrouvais quelque part où il y a que des étrangers et que je ne connais pas, je ne parle pas la langue, je ne sais pas si je vais vraiment m'intégrer. Je ne sais pas. Mais c'est Dieu qui fait son travail. Kimbanguisme oyee! Bana mapamboli oyee! Nous avons la bénédiction de Papa Kisolokele. Soyons des vrais enfants de Papa Kimbangu. Le 17 mars. Et pourtant, on a été prévenus, mais c'était comme une surprise quand Papa Kisolokele nous a laissés. C'est à Bruxelles, on est tous partis à Bruxelles pour lui rendre un dernier hommage. Ensuite, Papa Diangienda nous a laissés le 8 juillet, nous connaissons l'histoire. Et Papa Mfumu a Mbanza le 16 août. Mais Mais ces gens-là sont vus en rêve par des gens qui ne les ont même pas côtoyés. Mais qui sont-ils ? On a eu des grands-parents ou les amis qui sont partis, qui nous ont laissés. Mais moi, je ne les vois pas en rêve, ces gens-là. Mais les personnes que nous voyons, qui sont-ils ? Qui sont-elles, pardon ? Les papas se permettent d'aller rendre visite à qui ils veulent, noir ou blanc. Nous devons être fiers d'être kimbanguistes, mais nous devons respecter, pardon, ce que eux, ils nous demandent de faire. L'amour du prochain, le respect du commandement et les œuvres que nous allons faire tout à l'heure. Kimbanguisme oyee ! Oyee ! Paroisse pilote oyee ! Oyee ! Liloba na nga, je te dis, s'il vous plaît. Tosala noki, tosi. Tout ce qui a été dit va se faire. Et nous allons faire. Bientôt, on va se jouir. Dieu nous fera comme Mais totambola na bolingo, misala. Linga ndeko na yo. Moninga na yo aza na mpasi. Sunga ye. Moninga na yo akwei, teya ye. Ekoma sujet de moquerie. Parce que lui-même a fait sur terre. On est tous faillibles. Aimez-vous les uns les autres. Tozala de vrais fils et filles. Soyons de vrais Kimbanguistes. Nous portons un nom saint. Les gens nous observent. Et ce jour-là, on va vous poser la question : montrez-nous votre Dieu. Est-ce que nous en serons capables ? On nous a donné Zacharie 8, 23. Merci, je te dis. Dieu fera quelque chose qu'il n'a jamais fait depuis que le monde est monde. Depuis qu'il a créé ce monde, cette chose n'a jamais été vue par la première, deuxième et troisième génération. Mais toi et moi, nous allons vivre ça. Parce que nous vivons avec Dieu qui nous dit tout ce qui va se passer. Qui vivra verra, comme disait Papa Mfumu a Longo. Ceinture ya papa oye. Tala nkembo ya mibali, s'il vous plaît. Eza boye te. Papa, lelo tozotala kaka. Papa, tokosala combien lelo? Po tosepelisa Nzambe na biso. 23 000. Yaya. Ah, dirigeant oye. Tokokoka 23 000. Ekoleka. Mama na nga, bato oyo ndenge babengaka liwa na paupière. Bolingo ezali, hein? Ah, soki awe. O préciser kitoko. Collecte oye. Tokokoka 23 000. Ah, kiadi. Bamama oye. Tokokoka 23 000. Ah, lelo eza journée moko spéciale. Lokola nalobi une année spéciale, donc lelo mpenza le 12 mars. Aïe, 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 eza date kitoko mpo na ngai. Frikiwo. 23 000 tokokoka. Esi ekoki. Ah, bato oyo. Nzambe amona mpasi na modèle ya bato oyo. Faki oye. 23 000 tokokoka to tokokoka te? Bato misato ba répondre parce que baza sûr te. Tokokoka to tokokoka te? Loba misato kaka ba répondre. Bon, loba baza minoritaire, c'est pas grave. Pied gauche. 23 000 ekokoka to ekokoka te? Ah, naza na confiance na bino. Apaki oye. 23 000, Papa Blaise, ekokoka to ekokoka te? Lokola bato bokoki makambo te, est-ce que bokokoka to bokokoka te? Kitoko. Bobimokisi très bien. Ah, quelle belle date aujourd'hui. Aïe, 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 aïe. Naza na esengo makasi ngai. Jeteki oye. Tokokoka te. Jeteki oye. Kolo na ye, na ye, pai na yo, ah, ah. Kolo na ye, na ye, pai na yo. Kolo na ye, na ye, pai na yo. Kolo na ye, na ye, pai na yo. Longola ngai pisoli oyo na miso na nga. Pambola ngai Nkolo na nga. Pambola ngai Nkolo na nga. Mokumba opesi ngai ya kotonga Yerusalemi ya sika. Pambola ngai Nkolo, pambola ngai Nkolo, pambola nga nakokisa mokano na yo. Ah, slogan kitoko, hein, pour ce pilote, oye. Ah là là là, lelo 23 000, faut boya. Toyokani, hein? Totambola kaka na solo. Biso tovandi na Nzambe. Papa, nzembo ya suka oyebisaki ntango prédication esili, ozangisaki couplet moko. Est-ce que oyebi yango? Papa dirigeant, oyebi couplet wana ezangaki? Te, ya liboso opesi. Ya mibale opesi. Ezangaki moko. Nani ayebi yango?